Bushinwa bwamaganye icyo gitero kandi busaba Pakistan gukora iperereza ryimbitse. Umujyanama w'umushikiranganji wa mbere wa Pakistan yakise igitero cyagabwe n'ibigwari. Muri Pakistan hari umubare munini w'abakozi b'Abashinwa barimo gukora mu mishinga y'ubwubatsi bw'ibikorwa remezo bigamije guhuza amajyepfo y'uburengerazuba bw'Ubushinwa n'icyambu cya Gwadar muri Pakistan kiri ku nkombe y'inyanja y'Abarabu. Minisitiri w'intebe wa Ethiopia Abiy Ahmed yasezeranije gusubiza inyuma ibitero byabo yise abanzi b'imbere no hanze y'igihugu nyuma y'igitero cy'inyeshyamba mu karere ka Tigray ka mu majyaruguru y'igihugu. Yashinje ingabo zo muri ako karere gushora imirwano ku mihanda ikomeye inyuzwamo imfashanyo. Yanashinje kandi amahanga kwicecekera ku bijyanye no kwinjiza abana mu gisirikare, avuga ko bikorwa n'inyeshyamba. Ibikorwa byo gukuzanyaho birakomeje mu duce tumwe twa Tigray turimo n'umupaka wo mu majyepfo ako karere gahana n'aka Amhara. Hari ubwoba ko iyo mirwano izatuma imfashanyo itagera ku bantu babarirwa mu bihumbi amagana. ONU ivuga ko bugarijwe n'inzara. Florentine urakoze. Jacques Nitegeka kuri ayo makuru ya BBC. Amakuru mu buryo burambuye tuyahere muri Afrika y'Epfo, aho habonetse imirongo y'abarondera igitoro n'ibifungurwa mu mujyi wa Durban inyuma y'imigumuko n'ubusahuzi byasambuye ibikorwa by'ubudandaji bituma bamwe ndetse bugara. Bamwe mu badandaza bariko bagaruka kuraba ivyononekaye mu maduka yabo inyuma y'iminsi yarishize hari imigumuko y'urutavanako. Bimwe mu bikorwa by'ubudandaji rero byarasambuwe burundu n'abari mu myerekano bari bafise agashavu, aho bagiye bayogoza amaduka n'ibibanza binini binini by'ubudandaji. Inkuru ya Nomsamaseko mwishikizwa na Robert Patrick Misigaro. Mu gitondo kare abazimya umuriro bari bakikuje amabarabara ya Durban ngo batangure igikorwa gikomeye cyo gusukura umucafu. Amakarato y'ibirato agaragara, ibimanyu vy'amasahani, ivyo kurya vyaboze hamwe n'ubundi mucafu vyari vyuzuye nka hose muri buri barabara hagati mu muji usanzwe ugendwa cane. Bamwe mu bahaba bifatanije n'abaje kuhasukura bitwaje imikubuzo. Baza barirukana uwo wese agerageje gusahura utwoba twasigaye. Imirongo miremire yibonekeza imbere y'amasoko ya kijambere mu gihe abantu bari batanguye guheregwa n'ivyankenerwa vyo mu nzu. Havuzwe ubukene bw'ibitoro mu bice bimwe bimwe kuko imiduga ivyunguruza yahuye n'ingorane yo kurengana. Bizotwara umwanya utari muto gukura umucafu watewe n'akajagari kahitanye abantu 70, abarenga 1200 bagakomereka hirya no hino mu ntara ya KwaZulu-Natal na Gauteng. Yari inkuru ya Nomsamaseko. Reka noneho gahuza miryango ibahuze n'impunzi z'abarundi ziri mu kambi ya Kakuma iri mu ntara ya Turkana mu buraruko bushira uburengero bwa Kenya. Impunzi zirenga ibihumbi 100 zirimo abarundi n'abanyarwanda ziri muri iyo nkambi, zikaba zifise imitima ihagaze kubera icemezo ca leta ya Kenya co gupfunga iyo kambi mu mwaka uza. Leta ivuga yuko zabishaka zitabishaka izo mpunzi zitegerezwa kuba zavuye ku butaka bwa Kenya mu kwezi kwa gatanu umwaka uza. Ndetse ico cemezo cafashwe nyuma yuko sentare itesheje agaciro icemezo cari cafashwe na leta ya Kenya categeka izo mpunzi kuba zavuye mu gihugu mu kwezi gushize. Ubu none izo mpunzi zibivuga ko iki? Zoba zivyifashemwo gute? Mugenzi wacu Sihiyake Muhawe nayo yarazigendeye rero muri iyo kambi ya Kakuma adutegurira inkuru ikurikira. Ikambi ya Kakuma irimwo impunzi ziva mu bihugu birenga 10 harimwo ivy'u Burundi, u Rwanda na Republika ya Demokarasi ya Kongo. Impunzi ziri muri iyo kambi zirenga ibihumbi 100 zikaba ziganjemwo ahanini abanyesudani y'Epfo. Leta ya Kenya yaramaze kumenyesha ko iyo kambi ico kimwe n'iya Dadaab iri mu buraruko bushira ubuseruko bwa Kenya irimwo impunzi z'abanyesomalia zitegerezwa kugarwa mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka uza. Zimwe mu mpunzi z'abarundi n'abanyarwanda twaganiye zivuga ko zititeguriye gutaha, zigasaba kudatahukanwa ku nguvu, mu gihe izindi zisaba ko bozireka zikabandanya zibera muri ico gihugu naho ngo zitoronswa imfashanyo. Abahunguka ni sawa, ni byiza n'umugambi mwiza, ariko n'abataragera guhunguka nibaduhungure ku nguvu. Leta ya Kenya iravuga ata muntu izirukana ku nguvu. Uzoshaka gutaha kushaka kwiwe azogenda. Bakabanyemera ko nzobananya ni sumamwe. Numva byo bavyiza yuko mba ndaguma ngaha mu gihe ntarumva neza yuko
nosubira mu gihugu. ushobora kuba warahunze ikintu runaka kikaba kitararangira. Ni ukuvuga ngo niba naraguhunze ushaka kunyica kandi ukaba ukiriho none ndagusanga ngo nanone bimarira iki. Muri izo mpunzi hari n'izisaba ko zopfuma zirondererwa ubundi buhungiro mu bindi bihugu. Baduhunguye bamwe bogenda batagororokewe kuko bobatwa nko ku nguvu ku bisanzwe, ariko yaba byakunda hoho umuntu ari kwiye kuroswa ubundi buhungiro. Izo mpunzi kandi zirahakana ko atabanyepolitike bazibuza guhunguka. Nka jewe igihe abatutsi bari ku butegetsi iyo nzoga ntayo nasomye. Ubu rero hateretswe inzoga y'abahutu ntayo ndi mu buhungiro. Uwo urumva umunyapolitiki uzi kumbwira akari mu mpere ko ari mu ntama. Nukuvuga yuko nukuri sindaguhera sinivugiye. Nta munyapolitike karaza guhenda abantu ngape. Sinibaza ko ari umunyapolitike bakiza kukubwira ngo nunguke kandi ubaye mu buhungiro wabari mu gihugu berewe neza, ariko yoga amazi ashushe natwe turiko twoga birohe wakaca kubwira ngo guma mu buhungiro kandi wategeza gutaka nawe ujye umukeke wumviriza ingene byoshe. Mu kwezi kwa gatatu leta ya Kenya yari yatanze ikiringo ntarengwa c'imisi 14 ngo izo kambi zibiri zirimwo impunzi nyinshi cyane kurusha ahandi muri Afrika ngo zizobe zugaye, ivuga ko ari ku mpamvu z'umutekano. Sentare nkuru ya Kenya yaje guhagarika iyo ngingo ya leta by'agateganyo. Inyuma y'umunani umushikanganje wa Kenya ajejwe umutekano mu gihugu Fred Matiang'i yagiranye n'umukuru w'ishami rya ONU rifasha impunzi ku isi HCR Filippo Grandi mu mpera z'ukwezi kwa kane, yamenyesheje ku rubuga rwiwe rwa Twitter ko umugambi wo gutahukana izo mpunzi uzotangura itariki 5 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka uza. Impunzi zo muri Afrika yo mu seruko zikaba ngo zizohitamwo guhunguka canke gusaba uburenganzira bwo gukora muri Kenya kugira zishobore kuba aho zishaka. Ikambi za Kakuma na Dadaab zibarizwamwo impunzi zirenga ibihumbi 400. Siriake muhawe nayo BBC gahuza miryango mu ikambi y'Ikakuma iri mu buraruko bushira uburengero bw'igihugu ca Kenya. Reka noneho tuve mu ikambi ya Kakuma tuje mu Rwanda ku kibazo c'abana bagenda n'ubumuga baheze mu rugo kubera inyubako z'ibigo by'amashure zitujuje ibikenewe mu gufasha abo bana ngo bige no gusabana n'abandi badafise ubumuga. Umuryango ufasha abo bana Uwezo Youth Empowerment uvuga yuko ico kibazo gikomeye mu gihugu cose, ariko leta ivuga yuko amategeko mashasha y'inyubako cane cane mu mazu maremare ubu ateganya yuko buri nyubako itegerezwa kuba ifise n'uburyo bworohereza abafise ubumuga nk'abagendera mu dukinga canke utugari. Mugenzi wacu Jean Claude Mwambutsa aherutse kugendera bamwe mu bana bagendana ubumuga bo mu karere ka Musanze baheze mu rugo kubera ico kibazo co kutaronka inyubako zihuye n'ivyo bakeneye. Umutesi Marie Ange ni umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 20, afite ubumuga bw'amaguru yombi kuvaho ari bimusaba gukambakamba cyangwa se akiyambaza igare ry'abarwayi. Ubwo namusuraga mu karere ka Musanze namusanze mu rugo kandi yagombye kuba ari ku ishuri. Impamvu ngo nuko umuryango wamwakiriye utegereye ishuri ryujuje ibyangombwa bifasha abana bafite ubumuga nkawe. Banjyanyeyo nyine baravuga ngo nta bwiherero bwanjye buhari, biba ngombwa nyine ko nza nicara mu rugo nyine. Ntabwo najya mbasha kuhamanuka neza no kuhazamuka, nta kundi nari kubigenza nyine. Ubwo nibereye mu rugo ndiyicariye, ariko buriya habonetse nyine uko nigabya nakwiga nta kibazo. Kamire Gororioze ni umugiraneza wemeye kurera Ange, nawe yambwiye ko ahangayikishijwe nuko uyu mwana adashobora kujya ku ishuri kandi abifitiye ubushobozi. Twagiye ku kigo, tugezeyo dusanga igare ntirazamuka mu ishuri, igare ntiyarigeza kuri wese. Na diregiteri arambwira ati nk'umubyeyi utambagira urebe. Ndatambagira mbona ko diregiteri namurenganya. N'uyu nawe kuko yari yishizemo kwiga byanze bikunze, yanishimiye kujya mu ishuri, patisiri igare cyari igihe cy'imvura. Aturabona ubu nava mu kagare gakambakamba nagira mu ishuri natose n'ubundi nafatika yigato. Umuryango Uwezo Youth Empowerment ufasha abana nk'aba uvuga ko ikibazo cyo kubona amashuri yujuje ibisabwa kuri aba bana ari ikibazo gikomeye. Bwana Omar Satiri Bahati ni umuyobozi w'uyu muryango utagengwa na leta. Ku bantu bazi amashuri ari hirya no hino biracyagaragara ko imisarani ubwo n'ubwiherero bugikomeye cyane gukoreshwa n'abakobwa bafite ubumuga. Nk'umwana w'umukobwa agendera mu igare agomba kujya kuri toilette saa 4 cyangwa igihe cyose bibaye ngombwa,
ubwo ukibaza cya mbere musarani isuku iba ari nkeya hirya no hino kubera uko abana bazikoresha. Icya kabiri no kwinjiramo nabwo ni ya misarani y'imyobo bigoye kuri wa mwana w'umukobwa ko yinjiramo. Imibare y'abana nk'aba mu rwego rw'igihugu ntirashyirwa ahagaragara, dore ko hari n'abakigira ipfunwe ryo kubagaragaza. Uku kutamenyekana bituma n'ingufu zo guteganya ibyo bakenera zitaba nyinshi. Gusa ikizwi cyo ni uko abana bafite ubumuga batari mu karere ka Musanze gusa. Amabwiriza y'imyubakire muri iki gihe ateganya ko inyubako zigomba kubahiriza n'uburenganzira bw'abafite ubumuga. Inyubako zigateganya inzira zihariye nko ku bantu bagendera ku tugare. Ku mashuri mashya yubakwa naho basabwa kubahiriza iri hame nk'uko tubibwirwa na Bwana Jean Claude Munyantore, umuyobozi ushinzwe uburezi mu karere ka Kicukiro. Urabizi ko mu Rwanda dufite uburezi budaheza, turabiteganya igiye kubaka, aratekereza ngo ese uzaza afite akagare azinjira gute mu ishuri, azanandika ate ahubwo ku kibaho kugira ngo n'umunyeshuri uri mu kagare cyangwa se ufite ubundi bumuga ashobore kuba yakwandika ku kibaho. Rero biba biteganijwe ku mashuri mashya yose, ku bikorwa remezo bigiye kuba. Uretse abo bafite ubumuga bw'ingingo, hari n'abana bafite ubumuga bw'uruhu rwerurutse nabo bagorwa no kwisanga mu bandi bana, ngo hari aho bacikiriza amashuri kubera gusa gutinya akato bahabwa na bagenzi babo. Jean Claude Mwambutsa, BBC Gahuzamiryango mu karere ka Musanze. Arakoze Jean Claude Mwambutsa. Isaha imwe irabura iminota 11 mu Rwanda no mu Burundi, ni isaha 12 zibura iminota 11 hano muri studio za BBC. Iyi mwumva ni BBC Gahuzamiryango, ndi Florentine Kwizera. BBC Gahuzamiryango Igoma ni kuri FM 93.8. Gahuzamiryango ibajane mu Burundi, aho bamwe mu banyagihugu bo mu gace ka Mugoboka gakukirira quartier Mutanga Sud muri commune Mukaza y'igisagara ca Bujumbura baherutse kubomorerwa amazu. Muco leta yavuze yuko cari gikorwa kinyuranije n'amategeko. Amaze kuhagendera umushikiranganje ajejwe intwaro yo hagati mu gihugu n'umutekano Jave Ndirakobuca yasize abwiye abajejwe intwaro ku rwego rw'intango muri ako gace kubaka ayo mazu yabomowe bakayasubiza uko yari ameze bitarengeje indwi zibiri. Uyu munsi rero twashoboye kuvugana n'umwe mu babomorewe ayo mazu, Mathias Ngeziminwe, akaba yambwiye yuko batahombye izo nzu gusa ahubwo ngo bahombye n'amafaranga kubari bapangishije. Twaragize ikibazo cyane ko abantu bose baba muri aya mazu bari basanga bamwe abanyeshuri biga muri kaminuza nibo bari badupangiye. Abanyeshuri bose baramaze gusanzara, rero icyo bisaba ko tubasubiza amafaranga yabo bari baraduhaye avance. Ubu rero turiko turarondera ariko tuyarondera tutayabona. Urebe icyo kibazo turimwo niko kagendegete turimwo muri kano kanya n'inosa. Aho wari usanzwe uba mu rugo iwawe niho habomowe canke aho hantu wari uhapangishije gusa ubundi urafise ubundi buraro? Jewe uburaro bw'iwanje ntibabubomoye, barabusigaje, babomoye izo zindi abari basanzwe babamwo. Iri ku ruhande baciye bayibabuza na nyene bagomba bayibomore baca barabahagarika ntibabaye bakiyibomora. Izo nzu wari upangishije abo banyeshuri bo muri kaminuza uvuga zingana gute? Wahora uharonka uburyo bumeze bute? Inzu nari mpangishije zari zitatu. Inzu ya mbere nayirisha 80,000, iya kabiri nayirisha 30,000, n'indi nayirisha 70,000. Ayo mafaranga niyo tuze mu buzima bwa misi yose kuko nta kandi kazi na gatoya dukora. Dusanzwe turi abantu nyene bakuze, nta bundi buzi twashobora kuza gukora. Niyo pasiyo yacu twari twararondeye tukibasha. Abahabomoye nk'uko twavyumvise umushikiranganje ajejwe intwaro yo hagati n'umutekano abibasaba, baratanguye gusubiza ibintu mu buryo, baraje gusubira kukubakira, bimeze gute? No munsi niho nabonye bariko baregeranya ibivu, nta kintu na kimwe, nta tafari baratangura gushirako, nta kintu na kimwe baratangura gushirako, nta kintu na kimwe baratangura gukora cyo kwerekana ko dufise umwizero ko bagiye kuhubaka. Ayo mafaranga yoyo uvuga wari usanzwe warakiriye y'ingwati ku bari bagupangiye, barashoboye kuyagusubiza bene kubomora canke uriko urirondera mwo ubundi buryo bwo kugira ngo uyasubize beneyo? Nayo bashoboye kunsubiza, niteguriye kureze muri sentare n'irode yadusubira amafaranga ubutungane turokwitura ubutungane. Ivyo kubakira murumva yuko babitegetswe n'intwaro, ariko ibijanye n'ingaruka vyabagize ko hari ico bababwira bati turashobora kubasubiza nimba ariyo mwahora musumamwo ico gufungura ayo mafaranga yo gupangisha canke na gacerere baraza bagakora ivyabo namwe mukaja ku ruhande mukarindira? Baraza bagakora ivyabo tukarindira, nta kintu na kimwe tugira tunavugana cerekeye icy'amafaranga.
abahuye n'ico kibazo bangana iki mu kibano ngaho kumugoboka? Inzu zose zavamwe zingana inzu 17. None bene zo ababanyi bawe bobo ubona babayeho gute muri kino gihe? Babayeho nabi nyene uko urabona icyo rakidusubira none bamaze kucica. Ubona umuntu wese urakubaho gute? Tubaho nabi nyene. Harimwo nk'abapfakazi bashika kuri 3 ni wabo muri wamazu. Sana ariko ndakwira kibaca gukora. Nabo bari ngaho nyene bari mu kadendegete barindiriye nyene c'Imana igiye gukora. Ariko murafise icizere yuko muri izo ndwi zibiri zatanzwe ivyanyu bizoba vyamaze gusubira mu buryo? Icizere turagivuze ko umushikiranganje arinda bivuga nibaza ko batarenga ku itegeko ryiwe. Avuga ati ko inyuma y'indwi zibiri zeze ko arogaruka kuraba ko baje kuvyubaka. N'aba bapfakazi benshi nibafise aho abagiye kumusaha baciye baza gusaba indaro abandi bantu. Mathias Ngezi Minwe, ubu naho mutega amatwi Yvette Kabatesi mu kiganiro c'abakenyezi. Mwiriweho neza, ikigo kitegamiye kuri leta Direct Rwanda cyatangije ubukangurambaga bwitwa Bamaso bwo kuburira abagore n'abakobwa gukoresha imbuga nkoranyambaga mu bushishozi kuko ngo bashobora guhura n'ingaruka zibangamira ubuzima bwabo. Bwana Edi Mwerekande ashinzwe itangazamakuru muri icyo kigo. Twasanze ibyo buryo byakorwagamo ntago bakundaga kubiripotinga. Umwana w'umukobwa baramuharabika, baramwandagaza agaceceka kubera umuco wacu w'Abanyarwanda. Dufata urugero nk'umwana w'umukobwa ajya ubona amashusho akwirakwira, umwana w'umukobwa ari kumwe n'umuhungu w'inshuti ye mu gihe cyabo cy'amahoro cy'urukundo, ati nyoherereza agafoto wambaye uko nguko, nyoherereza akavideo wambaye uko nguko, yarangiza kukamwa kubera bakundana, nyuma bakaza kugirana impamvu ituma badakomezanya muri rwa rukundo. Mu rwego rwo kwihorera agahita asakaza ya mashusho yamuhaye mu gihe bari bameze neza. Hari ababishyiraho kuko batabizi ingaruka zabyo, ariko hari n'ababishyiraho bashaka gucuruza ayo mashusho, niko nabivuga. Nabo bararebwa n'iki kibazo. Ubundi ikibazo rero gikomoka ku mbuga nkoranyambaga, ntago ingaruka zigera ku muntu umwe. Uyu munsi ndakeneye kwerekana style y'agatuza kanjye nk'umukobwa kugira ngo bankurikire, ubwo yambaye akenda kagaragaza amabere. Uyu mwanya nkawe akeneye views kugira ngo azabone amafaranga, ariko ejo azabyara afite nyina, afite abavandimwe, tidorori ari mama wa mukobwa wishyira ku karubanda. Ayo magambo yose afite ikibazo gikomeye cyane ku mbuga nkoranyambaga bitewe n'umuvandimwe ibyo yakoze. Rero twebwe nka Direct Rwanda n'abafatanyabikorwa bacu tuvuga tuti iki kibazo kubera gikomeye, reka tubwire abakobwa n'abagore, ubwo n'abagabo barimo, ako cyane tureba umubare munini watakwa, bashobore kwigengesera ikintu cyose azi ko bashyira ku mbuga nkoranyambaga. Amenye ko uyu munsi ugishyizeho ubona hari icyo ushaka, ariko ejo uzahura n'ingaruka zikomoka ku cyo washyizeho mu gihe we wumvaga nta kibazo n'uwuhaye umwizeye. Bamwe mu bari n'abategarugori bahuye n'iki kibazo bemeye kutuganiriza, bavuga ibyababayeho. Uwimana Hamid uzwi ku izina rya Mama Zuzu asanzwe ari umukinnyi wa filimi n'ikinamico mu Rwanda. Nka role za Shugamami ni ba bagore baba bafashe za role zishuka ba basore bakiri bato, ni ibintu bihari muri sosiyete. None iyo tubikinye tubyigishaho, hari igihe abantu bakubonamo kuriwe koko, ugasanga muri comment ngo uzampe nomero yawe ngo ndabona waryoshye ibintu nk'ibyo, ugasanga nyine yakwibasiye muri ubwo buryo. Kugira ingaruka ni kwa kundi gutisanzura muri sosiyete, ngo ujye aho ushaka, ukore icyo ushaka, urire aho ushaka, ugendane n'aho ushaka, ugahora wumva wikandagira. Ubu bukangurambaga rero buziye igihe mu by'ukuri kuri wowe? Buziye igihe cyane. Sosiyete nimara kumva ko ibyo umuntu akina atari we, bizadufasha kuko azagufatamo nk'umuntu ushaka gutanga ubutumwa atari yo mico yawe bwite isanzwe. Kamariza Diane nawe ni umukobwa wahuye n'ikibazo cyo gukoresha izo mbuga. Nari nshaka gukora ubucuruzi ku mbuga nkoranyambaga, ndavuga ariko reka mbanze postinge nk'utuntu ndebe. Nambara umwenda, ikanzu, kuko nashakaga kugurisha imyenda, ndapostinga ku rubuga rumwe, abantu baranyibasira cyane. Imbogamizi nahuye nayo cyane, hari umuntu ntavuga izina waciye inyuma aranyandikira ambwira ukuntu natangira kumenyana n'abantu bajya hanze, hanyuma aranategaza mu Rwanda kugira ngo tubonane. Numva n'umuntu ushaka kunsapotinga, araza turabonana, arangije arambwira ati ndashaka ko turyamana kuko nimpanguhe numpa ndaguha. Ndamubwira rero niba washakaga kumfasha fasha,
ariko ibintu byo kuryamana oya. Yasubiye iyo arataha atangira gufata ya mafoto yanjye yari afite kuri interinete, we aragenda ayashyira ku yindi akawunti ye y'urundi rubuga, akajya avuga ngo ngere nkora ubusambanyi ku rubuga. Nkabona abantu baranyandikiye ngo tubwire konte yawe tugushyirireho amafaranga, hanyuma utwereke ibice bigize umubiri wawe kugira ngo nyine bishime. Nza kumenya ko ariwe ubikora kuko yaje kumbwira ati nzakubabaza nawe. Mbibonye gutya ikintu nakoze naburotse rwa rubuga. Uravuga usa n'ubabaye, byarakugizeho ingaruka zikomeye? Yego, byangizeho ingaruka zikomeye n'igihombo, birumvikana kuko nabaye nk'umusazi icyo gihe. Naca ahantu nkumva buri muntu wese aranzi, kuko hari ukuntu yakoze ifoto yanjye ayishyira hanze nambaye ikariso n'isutiye. Arakoze Yvette Kabatesi n'abo bafasoni baganira. Mu kiganiro urunana cyo kuri wa kane twabateguriye, hanyuma rero nuruhuka usomeza buriya 46. Inde wowe ufate Bibiliya yawe usomeza buriya 46 ra. None ugiye kunsetsa nta mbaraga nifitiye mugi niko seye urambwira ngo nsome Bibiliya uzi ko ubungena dine nzi gusoma koko? Burya se ntiwigeze wiga amashuri abanza na di? Ni 12:45 kuri BBC. Nejo rero ntimuze mutangwe ikiganiro cacu cyo kuri no mugoroba, ariko tugisozere ngaha tugira tubasezere tubibutsa yuko ibiganiro vya BBC gahuza miryango bibandanya ku rubuga rwacu rwa internet bbcgahuza.com, aho mushobora gusanga bimwe mu byo twababariye ndetse n'ayandi makuru yanditse mushobora gusoma. Kino kiganiro cari gihagarikiwe na Prudence Ngiyumva, mwidwi mwariko mwumva Florentine Kwizera, twariko dufashwa na Martin. Turabashimiye rero mwese abate hisemo gutega amatwi BBC gahuza miryango, mukomeze kugira ibihe byiza kandi mwirinda. Thank you.